Security ngak sialaga kongba maru leifamlen laigi thorom pangthokre kongba maru leifamlen sangani khangbadigi ngasi ayuk kuki singna nongmai round taraga mangarom kapthuraki Imphal East ki Deputy Commissioner na ayuki pung 8 gi mapan phawbagi permit piraba matung security ki akanba section thorang loinana kongba maru leifamlen ngasi laigi thorom khaktamak maming tegi oina pangthokre Amaronda Kong Bamaru Lephamlen the Sangani Kangmadi Ayuk Pung Tarum Tava the Kuki sing and Nomay round Taragamangarom Kap Thorakiana Kong Bamaru Samgat Lumna Fundorakli Kong Bamaru Lephamlenda Lagi Thorom Pang Toki Vaduga Mari Lendana Kong Bamaru Samgat Lupki Vice President Haikrizam Razishon Fundopada Lephamlena Sigi Ating Kok Maru Salairel Sidabigi Pizol Honava Impal is di sida mangjununa ayiba siro lama piduno khanki ayawa piaklaba matung lita na thoklibe irang aduna maram oiraduna pangthoktana nakpani adubu makata na DC na ayawa pirakpadigi ngasi laigi thorom pangthokpani adubu DC Imphal East amadi Manipur lengak pendaba kya leiragasu security force na Loubiyu thaudang asibudi thagat lehari Amaram na kong maru leifamlen laigi thorom pangthokpa lakhiba angom ningthau pairei tona phungdokibada Meitei gi aruba leifamlen asida maningtamna miyamna lai khurumba phangandaba lebak thibani lakaduri bisai asidadi ipai pusuna kong maru leifamlen asida leiriba pokhri ani asida lamdam asigi miyoi kyana laktuna serauba matung numaijing ohumra kaduna pokhri asida laina tina digi ngakthokpa amadi laithau kokpa ngamna balengan honabiu adubu kong maru semkat lumna hona duna security force ki kanba section thorang loinana kong maru leifamlen asida sana kunung sanamai temple port singbu thagap phungdoki Manipur ingta papurakna ba aikhoi puna hotna minaba matam oire MLA Joy Kisan Manipur thoklibi irang sina maram lamdam asigi miyam khamthengna awaba mayunari Laman kumbagi wakalon thadok naraga ngakpi ba madi kathok pa haiba wakalon asida yumpham oiduna nungsi sana ba madi tangdu leita pa hanagi Manipur gi phiba maduda hanjinna ba puna hotnamina ba matam oire haina thamaiban kendri gi MLA khumokcham Joy Kisan phungdokri Mahabir International Infant Center Indian Red Cross Society Imphal West District na State Blood Transfusion Council SBTC Manipur ga kusamnaraga Pauna Bazar da leiba Dingambar Zen Mandir nga pangthukiba nomigweba blood donation kam awareness program na mathaki wafam asi MLA case Joy Kisan phungdokibani MLA case Joy Kisan makha taraduna hai Mahabir International Infant Center Manipur amadi Indian Red Cross Society Imphal West District ki miyang makhada blood donation camp ama pangthokpa yamna hena nungaiba amadi afaba khongthang mani blood donation asi Miyuaiba khunai sigi khwaidi ki awangma thaki seva humanitarian service amani ngasi piriba EAC na kanglupur ki oiba khetnaba thamdana awaba taraba matamda mamal yamlaba miyuaiba magi punsi kanba ngamgadoribani blood donation asimak amatu oiba wakal sagatpada asob lambi am oigadoribani lamdam asida nungaitaba thawdo wathok kayana maram oiraga miyam kaya amagi punsi amandi lantu mangan khiduna ngasi phawa awaba mayunari Laman kumbagi wakalon thadokuna kathok kakthokpa amadi ngakpiba haiba miyoiba magi khwaidigi wangbo wakalon aduda yumpham oiraga lamdam asida amatu oiba nungsi sanaba madi tangdu leitaba hanagi Manipur gi phibam maduda hanjinana punna hotnaminaba haina MLA case Joy Kisan apel toki ngasigi thora madur India Red Cross Society Imphal West District ki secretary oibatanatana master trainer Dr. T.S. Bankim ne expert oiduna blood donation gi afaba phata amadi masigi kanabigi matangda wangangki thauramadu the Indian Red Cross Society Imphal West District ki Vice President Dr. Arun Akoizam Mahabir International Center Imphal gi Manipur gi President RT Zain Susaruyaki Khetrigao drug Thinba lakpa miyueni Phare Khetrigao gi drug yonba singa drug Thinba lakpa miyueni number 4 yaw sapon cap taramatui ga konana loinana fagat khari phagalaba miyui singa duri Bisnupur district ki manung sanma kwakta pangalam khai wa number 6 tagi MD Azimudi jai kunga tru apokpa halkhidraba Ahmad Islaudin amasum MD Iqbal sai kunga homde apokpa lekhidraba Abdul Kalamni ngana numidang pung tarerom tarakpada Imphal East district ki SP ki miyang makhada
Saibi unit ki inspector Rojab na lusung bakang bu mana hata ki mapam khara drug highway ki akhana ba paw ma phangmari ki sek tawduna lekhi sek tawduna leidingi matam na miuni MD Azimuddin amadi MD Iqbal singna ba mawong lakpadi ki wong pongsa tahi wang pongsa tharingai da makhoi ani na pairak pa bag adu sek tawbuda heroin number 4 oigani singna ba sapon cap tara mathu yoram ba thinglakhi khudak ta makhoi ani police na phabaga loina na makhoi na purak pa potlam adu sis tawkhibaga loina na makha taba logi ba thabak paikhatnaba Porampat Police Station na sinakri haina su paus na makhatari amaram na hairi ba miani si mamang sigi November thada su drug ki case amaga mari lindana Porampat Police Station na phada na jail da leiru raba misak hairi police ta ki phangwa paw na hai Imphal East ki miyeng makhada Porampat Police Station ki FIR 55 ki makha sa tharakpa oina drug ka mari lindana miyo ani si phagat pangam kibani Porampat Police Station ki FIR yankhai ga manga ga mari lindana Khetrigao ki drug sauna yolamba yumkhaiba Naskat Nabizan Tayyab Ali amadi tuan mamiyoy kharaga punna miyoy mapan fagat pangam khrigairi Manipur gi oina hauzik khwaidi gi maruoiba core issue si illegal immigrant gi issue sini MMTU Isdan Sporting Association ESA top awang laikai amadi Meitei Tribe Union MMTU ani kusamna duna hauzik lamdam asida illegal immigrant kya leptana sangsilaktuna khundasilakti khandokna bigidama NRC sungsoi suidana pangthokadabani asumba census kakta da delimitation tawgadabani haibi hiram asida laikai miyam gi oiba mi pangthokre haina MMTU na thadorakpa chirol amana phongdorakli Siol Sinhai, Mipam Madura Club ki President T.S. Megasandra, Biramangol College ki Principal K. Braja Kumar Amadi, MMTU ki Secretary Administration M. Suramnina Mithulen Singoina Sarugyaki, Mipam Maduga Madi Lendana MMTU ki Organization Secretary T. Parizana Fungto Kibada, Housuk Manipur Goina Kwaidi ki Marueva core issue si illegal immigrant gi issue shini, Myanmar ki Sangsilakti Kuki Singa City, Myanmar Amadi Manipur based of Kuki Lalhau Singna, political agenda Magidamak, Tawin and Ngak Sendra Pusilapani, Masida, India ga su taunari Kuki Lalhau Singa Madi, Bot Bank ki politics tauba politician Singa, Kusam Naga Manipur gi Singilam Dam Singa, Leptana Kunda Salapani. Sangsilakli illegal immigrants sing asin yellow missing gilam rasniti kunai amadi sil tumpuna munduna loksilakli masigi matuta lebak thukaina belalong kya masatharakli asiguma luraba tanpam asida ekoi kudimak awana thidana apunba khongjang sangsilminaba matam oiri haidi Mifam adura saruk yakiba mutum suramani na phongtokibada Manipur gi tampak lamdam de English nganiga ama amasum English nganiga taraga matugi census ta hengalakli ba misinga sikana kanano kamdaun hengalakpano haibadu check tobo matoktai Manipur Assam Tripura da Bangladesh gi mitop kya sangsilakli ba phiba masiga manana Manipur da su Bangladesh gi mitop sangsilaklabra singnaba phawen su paus ta makatari